Ke, ilitum det longri pulo tangte, non ilitum a-ove aphrang ta det ke kedotanglo. Hathong Nokbe akai ahut bang ron chedan, Rongpharpi Rongbe ta bang cho-odongsi bang pangthokdun dap. Hutur aphan kachesong. Kopilo netum adet alongri arlo nangpasiksakdunri. Laso kachesong dolo kedi. Halaso keraidun ajoinesi British akai ahut ta Mikir Hills Tract pu itum chelonglo. Ne, lapu-an abang ke lake Mikir mate Karbi atum kedo kethak alongrilo pu, so ta ahoi chelongdunlo itum. Hala aphrang nangkachari atum nangkarjap thip ajoine, apran amui kachinghon he, ne det si kethelang pu kachesong kachedandun ajoinesi pini neli itum dak kedolongbom ho. Lasi neli selam ketok kangtung abang ke, pini arni ke, ne lahai thang lam chinilo, det longri lam chinilo, ne pong apharman pini pharo isi pharo hini longdun choklo pura, damjam thakjamlo pulo tangte, non ningkan ingkoi thomkep aphi abang ke, keche nangbuiplakpo, anke Karbi atum ke, konane chiki bisi, konane chiki bisi dodun chompo, halaso ahut, halaso arni nanglerok arni, nangli somar pen, nangli somar aphan nangli chijinso sedai ma. Di, nane chiki bisi, nane chiki bisi. Neli somar abang ta hithi damlo, komane keche nang-ardetdun phrap phraplo ha hem dam da. Halaso itum thang kachedan un-e. Pi apotlo, itum ke bang pho throkvet, bang ke bang pharo pharo, bang suri suri. Chijinso un-e ma itum laso arni nanglerok te. Lasi halaso arni nangpali nangne ilitum. Chedan nang ilitum. Neli puji abang ke. Lasi non ilitum kachesong ke la ilitum apharman det kali. Iso isu, ove pharo ove thomkep, anta mela ilitum abang ke rengbom nanglang. Pu aphan si kachesong ilitum. Lasi hala risin kangtang hile ke-ot asong atum aphanta ilitum hedi kachedan he. Pi apotsi pherere, latum arideng hile do. Penap penap ding hithi along nangtheklok ma achar pen nangpangjardunlet ta thang la itum thang la bi kede tahai. Ta chedan nangkok pi apotlo, athema lake neli methang apharman kalidet. Mo ne somar ne somar anta det longri do nanglang pu aphansi kachesong. Lasi phere thekthedet pu abang. Neli isi alam than lang de ho. Monit atum aning arlo hedi kaphere pu ahormu ke thapdun krai. Jokta ne thang pherere pu jokta pu ne kaphere pu do kedi arnam si nangpidunlo. Kaphere ahormu do nangji. Pherere pulo tangte ha langtuk arlo ta ne pherere komarli ma ha jang chok pathi amlo pu kedi. Hala kaphere ta kenangsot. O ne jang chok ke chilo ji ho pu laso kaphere ta akenangsot. Pherere te chiri thekthelo. Lasi neli kaphere pen, la kaphere ta pen kachepajok kosonlo. Bisar alam neli ajo jirlo damlo. Ai, konane ingnam api dokok na, konane pine anung pen dam nangthengdun dap na pu kaphere dodo kedi. Anta me neli methang aphan angthin kachepathi kosonlo. Lapuson ho. Neli kachematha ke, neli inut det longri dak lakh phli ra suri phokep a-Karbi angphun kerai nangji abang. Di, lapu-an a-Karbi atum aphan, lapu-an a-inglong aso atum aphan kerai nangji abang ne phere rong ne pisi dolang. Jo. Laso alam mathadampo ingthin abang theda diti. Lasi pini chesongpo police le thengno nang-arjap phong ta phere thekthedet. Athema neli jang chok sita thang alam ave. Athema ne det ne longri si kethelang pu apotsi ingthin nangthe-idet diti alam abang ke. Lasi laso abang ta kachematha itum akenangsot. Lasi hala asong throk atum, hile ke-ot asong atum ha Delhi rongsopi